Нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путины журналисттимӕ пресс-конференци кӕронмӕ ӕрхӕццӕ цалдӕр минуты размӕ. Бӕстӕйы разамонӕг дзуапп радта сӕдӕмӕ ввахс фарстӕн. Уыдысты алыхуызон, куыд нӕ бӕстӕйы хъуыддӕгтимӕ баст, афтӕ ӕппӕтадӕмон ахастдзинӕдты тыххӕй дӕр, сӕ фылдӕр экономикӕйы райрӕзт ӕмӕ регионтӕн ӕххуысыл. Владимир Путин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы экономикӕ хъуамӕ ӕппӕт дунейы уа фыццаг фондзы хсӕн. Уый тыххӕй хъӕуы ахсджиаг хъуыддӕгтыл иумӕйагӕй бакусын. Ӕппӕты тынгдӕр фарстой Америкӕимӕ ахастдзинӕдты тыххӕй. Фӕрстытӕ раттыны бар ма ӕрхауд фӕсарӕйнаг журналисттӕм дӕр. Президенты бафарстой Япониимӕ сабырдзинады сӕрмагонд бадзырды тыххӕй. Владимир Путин куыд бафиппайдта, афтӕмӕй уый ӕдасдзинадӕн ахсджиаг у. Уӕлдайдӕр ныр Америкӕ Японийы ӕфсӕддон базӕтӕ куы райдыдта аразын, уӕд. Журналисттӕ ма президенты бафарстой зӕххы куыст ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады райрӕзты тыххӕй дӕр. Путин куыд зӕгъы, афтӕмӕй фаронимӕ абаргӕйӕ ӕппӕт бадзырдтӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады хойраджы экспорт ацы аз 35 миллиард доллары фӕфылдӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй хъӕуы инфраструктурӕйыл бакусын. Президент куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы мадзӕлттӕн радих кӕндзысты 400 миллиард сомы. У нас поддержки измеряются сотнями миллиардов рублей. И эта поддержка будет продолжена. Причем как по крупным хозяйствам, так и по фермерским, по всем сегментам сельского хозяйства. Ну, что касается снижения темпов роста, да, они есть. Беспокоит нас это или нет? Нет, не беспокоит. И у нас никакие не тепличные условия. Наши сельхозпроизводители работают в сложных условиях. Во-первых, конкуренция сохраняется. Внутри страны, слава богу, у нас развивается конкуренция. И это очень важная компонента развития этого сектора экономики. Как вы знаете, в прошлом году у нас был рекордный за всю историю урожай. 135,5 миллионов тонн зерна. Это главный показатель, который вносит свою лепту в статистические отчетности. В этом году в связи с неблагоприятными погодными условиями, а в некоторых регионах была введена чрезвычайная ситуация, режим чрезвычайной ситуации, по-моему, в 27 регионах или в 17, 27, по-моему. Значит, у нас урожай меньше. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы пресс-конференцийы архайынц алы регионы журналисттӕ. Се хсӕн сты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Бынаты кусы не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нын хъуамӕ хъусын кӕной нӕ иннӕ программӕтӕм.